Muy buenas a todos. ¿Alguna vez os habéis parado a pensar en una de las mayores ironías del dinero y la riqueza? Es esta. Para ser rico no tienes por qué parecerlo. Sé que esto choca con la idea que nos han vendido, esa imagen de la riqueza como algo visible, lleno de posesiones caras y brillantes. Pero la verdadera riqueza, amigos míos, es invisible. Se trata de vivir una vida normal, modesta. La persona que se hace rica de verdad, día a día, lo consigue porque entiende la importancia de parecer pobre. Y cuando digo parecer pobre, no me refiero a vestir con harapos o conducir un coche viejo que echa humo por el escape, como un viejo Seat Ibiza de los 90. No, me refiero a vivir con sencillez, sin indicadores externos de tu dinero. Piensa en unos vaqueros, una camiseta y un coche funcional. Para construir un patrimonio y tener seguridad financiera, es crucial que entiendas por qué esta modestia es tan poderosa y que cambies tu visión de lo que significa ser rico. El camino más rápido para arruinarse es, precisamente, intentar aparentar ser rico. Pensar que la riqueza consiste en hacerla visible a los demás es el atajo perfecto hacia la bancarrota. Lo vemos constantemente, por ejemplo con los futbolistas jóvenes. Imagina un chaval que de repente empieza a ganar, digamos, 30.000 euros al mes. ¿Qué hace? Se compra un casoplón en las afueras de Madrid, una colección de coches deportivos y un montón de caprichos que disparan sus gastos a esos mismos 30.000 euros al mes. Y aunque en ese momento se siente el rey del mundo, cuando el dinero deja de entrar con esa fluidez, algo que en el deporte de élite pasa más rápido de lo que uno cree, se encuentra con unos gastos fijos altísimos, cero ingresos, cero ahorros y de la noche a la mañana está en la ruina. Da igual cuánto dinero ganes, si lo gastas todo, no tienes nada. Estás siempre a una factura inesperada de la catástrofe. Aparentar ser rico no es sostenible a largo plazo. En cambio, vivir con modestia sí lo es, porque te permite construir un colchón, estar preparado para las sorpresas que te da la vida. Si vives sin ostentar, nunca te arruinarás. El problema de querer parecer rico es que te cargas de lo que en economía llamamos pasivos, es decir, deudas y obligaciones. Cuando decides proyectar esa imagen, estos pasivos se convierten en una carga pesadísima que te impide crear riqueza real. Por ejemplo, si quieres aparentar, te compras ropa de marca con la tarjeta de crédito, un coche de alta gama con un préstamo y una casa enorme con una hipoteca por las nubes. De repente, cada vez que cobras, una parte gigantesca de tu dinero se va directamente a pagar todas esas deudas. Y si surge un imprevisto, como perder el trabajo, es posible que no puedas cubrir esos pagos y acabes en bancarrota. Tener demasiados pasivos te impide avanzar en la vida. Por eso es tan importante la modestia, porque te permite evitar esa trampa y en su lugar te da más dinero para comprar activos, que son cosas que te generan beneficios a futuro. Cuando decides vivir de forma sencilla, limitando tus deudas, tienes más capital para construir tus activos, como un fondo de emergencia, comprar acciones o invertir en otros proyectos. El estilo de vida de aparentar riqueza está ahogado en pasivos. El estilo de vida de la modestia está enriquecido con activos. Esto nos lleva directamente a otro punto. Vivir para aparentar te obliga a estar siempre en modo supervivencia. Como acabo de decir, te llenas de pasivos que te impiden crecer. En cambio, una vida modesta te permite comprar activos y prosperar. Cuando intentas parecer rico y gastas todo tu dinero en deudas, entras en un círculo vicioso. Ganas dinero, compras cosas bonitas, pagas por esas cosas, te quedas sin dinero y tienes que volver a empezar. No importa cuánto ganes, si vives así, estás atrapado en un ciclo de supervivencia, siempre con la necesidad urgente de generar ingresos para pagar tus deudas. Vivir con modestia te saca de esa rueda, te permite usar tu dinero como una herramienta para generar más dinero y prosperar. En lugar de estar atrapado, ganas dinero, tienes menos gastos que cubrir e inviertes la diferencia en activos. Con el tiempo, tus activos crecerán hasta el punto en que ya no tendrás que preocuparte por si llegas a fin de mes, porque tus propias inversiones te estarán generando ingresos. Además, hay una consecuencia social muy importante. Cuando proyectas al mundo que tienes dinero, la gente empieza a verte y a tratarte de forma diferente. Tus amigos y tu familia podrían sentir que tienes la obligación de ayudarles. Podrías rodearte de gente falsa que solo está ahí por interés, y otros podrían intentar aprovecharse de ti. Vivir de forma modesta es importante porque, sinceramente, es mejor que la gente no sepa cuánto dinero tienes.
Cuando pareces una persona normal, te tratan como a un igual, son más auténticos contigo y nadie intenta sacar nada de ti. La verdad es que vivimos en un mundo donde impera la ley del más fuerte, y si la gente cree que tienes dinero porque tú mismo te encargas de mostrarlo, abres la puerta a que muchos quieran aprovecharse de tu situación. Y es que hacerse rico es en realidad una simple acumulación de muchas pequeñas decisiones. Yo mismo, en mi carrera no puedo señalar una sola cosa que me haya llevado al éxito. Cuando miro atrás, veo que han sido miles de pequeñas decisiones que tomé cada día. Ser constante durante un largo periodo de tiempo, seguir empujando cuando las cosas se ponían difíciles, estudiar qué funcionaba y qué no, aprender de los fracasos y los éxitos. El éxito proviene de tomar muchas decisiones pequeñas y correctas a lo largo del tiempo, y esa fórmula es la clave para triunfar en cualquier cosa, especialmente en la construcción de riqueza. Vivir con modestia va exactamente de eso, de tomar pequeñas decisiones cada día que sumadas crean algo mucho más grande. Una casa más pequeña te ahorra dinero, un coche más barato te ahorra dinero, y centrarte en vivir de forma sencilla en general te ayuda a liberar capital. Y con ese dinero extra, como ya hemos dicho, puedes comprar activos para construir tu patrimonio. Piénsalo bien, la verdadera riqueza no necesita demostrar nada. Muchas de las personas que intentan parecer ricas y convencer a los demás de que tienen dinero, en realidad suelen estar ahogadas en deudas. Sus vidas enteras están financiadas por préstamos para el coche, hipotecas desorbitadas y tarjetas de crédito al límite. Cuando la gente presume de riqueza, solo está intentando demostrar algo a los demás. Pero, ¿por qué? La riqueza real no necesita validación. Cuando tienes un patrimonio sólido, no sientes la necesidad de enseñárselo a nadie, porque lo que tienes es libertad, seguridad y opciones en tu vida. Y eso es algo tan poderoso y tan personal. Cuando tienes opciones, ¿qué más da si los demás lo saben? Cuanto menos te importe lo que piensen los demás, más poderoso se vuelve tu dinero. Cuanto menos te importe, más podrás usarlo como una herramienta para vivir la vida que tú realmente quieres. Y la razón final, y quizá la más importante, es que la paz financiera es simplemente mejor. Creo que, hasta cierto punto, a todos nos gustaría tener cosas bonitas. Cuando pasas por delante de una mansión espectacular, es inevitable pensar, me pregunto cómo será vivir ahí. La gente intenta parecer rica y comprarse lujos porque es algo que está en nuestra naturaleza. Nos atraen las cosas brillantes, grandes, la abundancia. Son geniales, sí, pero ¿sabéis qué es mucho más genial? La paz financiera. No hay nada mejor que no tener que preocuparse por el dinero. No hay nada mejor que tener un patrimonio que te da libertad, opciones y flexibilidad, porque tener ese tipo de riqueza te permite dormir tranquilo por la noche, sabiendo que, traiga lo que traiga el mañana, al menos no tendrás que preocuparte por el dinero. Aunque las posesiones lujosas molan, tener paz financiera mola mucho más. Es simplemente mejor. Y si alguien no estuviera de acuerdo conmigo en esto, yo solo le diría que ha perdido el contacto con lo que es verdaderamente importante en este mundo. Así que ponte una camiseta desgastada, conduce un coche con algún que otro arañazo e invierte más dinero, porque la libertad que obtienes a cambio vale muchísimo más que la libertad que te quitan todos esos pasivos y todas esas posesiones materiales que consigues al intentar parecer rico.